le Pathien kaihruoina kohran ten kan chang a, khenkhat nuho inkhawmpuiin an kal a. Amiruokchu chuti chungin kohran member te vawiina inkhawm kan ṭha hlein ka hria. A hmasa berin min kaihruoitu kan Pathien hming chu fakin awm rawh se. Kan lo rel tak ang khanin vawiin ni aṭang hianin Adult Week of Prayer kha ṭan a ni a. Topic hrang hrang nei kan ni dawn avangin thei ang berin vawiina kan topic tur pawh rawn sawi kan tum dawn a ni. Awle, nichina Pathien fakna hla mawi tak mai rawn hlantu Nula Kimkimi chungah lawmthu awm sela, a aw te Lalpa tana hmang zel thei turin Lalpan malsawm zel rawh se. Awle, vawiin nia kan tun ṭuma kan Week of Prayer kan theme kha kan hre theuhin a rinawm a. "I will go and share God's word," ti a ni a. A Mizo ṭawng tak chuanin ka kal chhuak ang a, mite hnenah Pathian thu ka hril ang tih GC thupui kal zel a kha. Ṭuma kan ṭawngṭai hapta thupui ber kha a ni a. November, vawiin November ni 2 a ni a, ni 9 a zo dawn a ni. Thawhṭan zana kan nei leh bawk ang a, thawhleh zan, nilai zan, nilai thawhṭan zan tin inkhawmna awm dawn avangin kohran member te pawh a thei apiang he hun pawimawh tak leh hlu taka rawn kal turin kan insawm ni se. Awle, thupuia kan luh hmain hetah tlem han sawi hmasa kan duh chu Bible statistics a rawn dah lang hi tlemin han sawi zauna han nei lawk ila. Bible hi khawvel lehkhabu hralh kal ber nia record a ni a. An hralh tawh zat belhkhawm hi a tam tham khawp mai a. Tluklehdingawn nga aṭanga sarih inkar Bible hi hralh chhuah a ni tawh an ti a ni. 5 to 7 billions. Tin, kum 21st century chhung hianin Bible hi kum tinin copy maktaduai 80, 80 millions vel kha kum tin print chhuak anga record a ni bawk a. Tin, Thuthlung Hlui leh Thuthlung Thar Bible hi ṭawng 736 a lehlin a ni tawh bawk a ni. Tin, Thuthlung Thar ngat phei chu ṭawng 1678 a lehlin a ni tiin zirbing mite chuanin an lo zir chhuak a ni. Tin, America rama chanchinbu chhiar hlawh tak mai Christian Today chanchinbu ina kum 2021-a survey a neihna tarlan dan chuan America rama Christian te zingah nitina Bible chhiar hi an tlahniam em em mai a. Nitina Bible chhiar zat, chhiar zat zat pelh miah loa nitina Bible chhiar zat zat ṭhin hi 10% vel chauh awm niin an hre bawk a ni. Chu kum 2021 Christian Today chanchinbu ina survey a neihna aṭanga an hmuh chhuah a ni. Tin, chutiang zelin keini Seventh Day Adventist te zingah pawh zirchianna nei a ni a. Nitina Bible chhiar ṭhin hi kum 2013 khanin 42% an awm a ni. Seventh Day Adventist member zawng zawng, khawvel pum huap member zawng zawng aṭanga chhutin 42% hianin nitinin Bible hi an lo chhiar ṭhin a ni. Tin, kum 2018-ah khanin 48% tin a lo pung a nih chu. America Christian tam tak te aiin keini Seventh Day Adventist kohhran member te chungah Bible kan chhiar tam zawk tih he zirna aṭang hian, zirchianna aṭang hianin kan hre thei a ni. Mahse, member zawng zawng aṭanga teh chuanin keini kohhran member pawh hianin 50% pawh kan la pha bik lo a ni. A zat ve aia tlemin Bible kan la chhiar tlat mai tih kha chiang takin kan hmu bawk a ni. Bible hi khawvela hralh kal ber ni si, amaherawhchu nitina chhiara, nitina nun kaihruaitu atana hmangtu erawh chu tuna kan hmuh ang hianin a ni leh lawi si a ni. Hei hi mak em em mai a ni a. Chuvang chuanin tun ṭawngṭai hapta chhung hianin kan zir ho dawn a ni. Chuvang chuanin a pawimawh em em hlawm vek mai a, zan tin pelh miah lo a, kohhran member te inkhawm turin kan han insawm ni rawh se. Awle, vawiin bika kan thupui tur chu Kohhran nuna Pathian thu pawimawhna tih thupui hmangin Pathian thuchah kan sawi dawn a ni. Isaia bung 40 chang 8. Hlobet chu a vuai a, a par chu a chuai ṭhin. Kan Pathian thu erawh chu chatuanin a awm reng ang, tiin Isaia ziakah min lo hrilh a ni. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Awle, kum 2000 vel kal ta khanin khawvelin zirtirtu a lo hriat tawh zinga ropui ber Isua Krista khanin engtik lai huna mite tan pawha thudik leh ṭha leh pawimawh em em mai a zirtirte hnenah a lo sawi a. Tin, khatih hun laia lo ngaithlatu chu, a thusawi lo ngaithlatu mipuite chuanin ngaihnawm an tiin an thinlung a hneh hle a ni. Chu Isua Krista thusawi chu eng nge kan tih chuanin Mathaia bung 5 chang 3 aṭanga chang 48 kan chhiar chuanin ti hianin min lo hrilh a. Rilrua retheite chu an eng a thawl e, vanram an ta a ni si a. Lungngaite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Thuhnuairawlte chu an eng a thawl e, lei hi an la rochun dawn si a. In Pa vana mi a ṭha famkim angin in ṭha famkim tur a ni, tih te. Misualte chu dodal suh u, i biang ding lama bengtu hnenah chuanin a lehlam pawh dawh rawh. I hmelmate chu hmangaih rawh tih thu te kha kum 2000 liam ta kal ta khanin mipui hmaah Lal Isua Krista khanin a lo sawi a ni. He thu hi pawimawh em em mai a, vawiin ni mite tan pawhin. Chu a thusawi lo ngaithlatute chuanin mak an ti hle a ni. He miin a sawi ang hian tumahin an la sawi ve ngai lo an ti a. A thusawi kha dik an ti a. Khatih hun laia sakhaw hruaitute, rawngbawltute khanin an lo sawi ngai reng reng lo. Chungte chu engte nge, i hmelmate hmangaih rawh han tih te, misualte chu dodal suh, i biang ding lama bengtu hnenah chuanin a lehlam pawh dawh rawh han tih te kha an lo hre ngai lo a ni. Mak an ti a, ropui an ti a. Chuvang chuan he thusawi, tuna thusawi hi tuman an la sawi ve ngai lo an ti a, ṭha an ti em em mai a ni. Mahse, mak deuh mai chu, chu a thusawi ṭha ti viau si chuanin Lal Isua Krista'n a sawi thu a kha an nun kaihruaitu ber atana hman tum erawh chu mi tlem te chauh an ni. Mak deuh mai maw? Chuvang chuanin Lal Isua Krista khanin a thusawi chu ṭha ti viau mahse, zawm erawh an tum lem lo tih a hriatin, a thusawi tak te kha a taka nunpui ngei a pawimawh zia an hriatthiam theihna turin he tehkhin thu ropui tak mai hi Lal Isua Krista khanin a lo pe ta a ni. Chu Mathaia bung 7 chang 24 aṭanga 27 kan chhiar chuanin ti hianin a lo sawi a. Mitin heng ka thu hria zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu a rawn nam sawk sawk a, Nimahsela, a chim lo va, lungpui chunga rem tlat a nih avangin tiin tehkhin thu a lo pe a nih. Chu a thusawi chu a hria apiang, a zawmtu apiang, hria zawmtu apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin a tih. Chu lungpui chunga insa mifing chuanin ruah te a lo sur a, tui te a lo len a, thli te a lo tleh hunah chuan chu a insaka chu a innghahna bula kha nghet tak a nih avangin a chim lo tiin min lo hrilh a. Tin, a lehlamah chuanin heng ka thu hria a, zawm lo apiang chu ṭiau vut chung maia insatu nen tehkhin tur a ni, a lo ti leh bawk a ni. Ṭiau vut chunga insatu chuanin ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu a rawn nam sawk sawk hunah chuanin a innghahna, a foundation-a kha ṭiau vut mai a nih avangin a chim thuai ṭhin a, tiin an hriatthiam theihna turin chu a thusawia chu a taka zawmpui ngei a pawimawh zia tih an hriatthiam theihna turin he tehkhin thu hi Lal Isua Krista khanin a lo pe a ni. Chu chu Mrs White chuan ti hianin min lo hrilh bawk a. Mrs White chuanin Pathian thu hi khawvelin a hriat zinga thil nghet awm chhun a ni a ti. Pathian thu hi khawvelin a hriat tawh zinga thil nghet awm chhun a ni tiin a lo sawi a ni. Tlang chunga Krista thusawiah te hianin dan laipui ropui tak Pathian nungchang tarlanna chu a inphum a, a ti. Heng thute chunga insa chu chatuan lungpui Krista chunga insa an ni tiin Krista chu, Mrs White chuanin min lo hrilh bawk a ni. Thu chu kan pawm a nih chuanin Krista kan pawm tihna a ni ang tiin Mrs White chuan chiang tak maiin a lo tarlang bawk a ni. Chatuan lungpui chu tunge? Isua Krista tiin min lo hrilh kan tih tawh kha. Thuthlung hlui hun, Mosia hun kan en let chuanin Israel thlah pungkhawm zawng zawng te kha Kadesa rama an awm laiin tui in tur an nei lo va. Tichuanin Israel fate khan lo phun nawi ta a ni. Mosia hma te, Arona hma te, Pathian hma te khan an lo phun nawi ta. Kan unaute an thih lai khanin Pathianin min lo tihlum ṭhen zawk sela aw tiin Pathian hmaah khanin an phun nawi a. Engatinge keini leh kan rante hi helai hmuna thi tura hruai kan nih le tiin an lo phun nawi ta a nih kha. Chu veleh chuanin Pathian thu chu Mosia hnenah chuanin a lo thleng ta a. Lalpa chuanin lungpui chuan a tui tichhuak turin Mosia tiang hmang chuanin Lalpa chuan Mosia chu a tiang hmanga thu pe turin Pathian thu chu Mosia hnenah a lo thleng ta a ni. Tichuanin Pathian thupek ang chuanin Mosia chuanin lungpui chungah chuan a tiang chuanin Pathianin a hrilh ang chuanin a han vaw ta. Lungpui aṭang chuanin tui a lo chhuak ta. Chutia tui a lo chhuah tak hnu chuanin Israel fate chuanin an mamawh em em mai tui chu in tur hnianghnar tak an lo nei phah ta a. Anmahni mai pawh ni lo, an rante chawpin hnianghnar takin chu lungpui aṭanga lo chhuak tui chu an in ta hlawm a ni. Nimahsela, thil lungchhiatthlak tak mai chu kha tui kha lungpui avanga lo awm a ni tih sawi lovin Mosia khanin ama theihna ve renga pe nia a insawi avang khanin Pathian lung kha a ti ni lo tlat tlat mai a ni. Pathian lung kha a ti ni lo a, a tawpah chuanin ramtiam Kanan ram kha a thleng ve ta lo a ni. Pawi em em mai ni. Tah chuanin zirlai eng nge kan zir chhuah theih le? Mihring mihrinna hi chu kan lo van daih rei lo tak em turu maw? Mosia pawh kha Pathian kaihhruai, Pathian chakna ringa Lalpan a lo kaihhruai ṭhin. Amaherawhchu a dem awm miah lo Mosia kha. Israel fate han phun nawi, han ngaihtuah chuanin, vawiin nia mite pawh hi, keini pawh hi, amah han inchan ta ila, a awm em em thoin a rinawm a ni maw? Engtik lai pawh phun nawi reng. Mosia pawh khanin a thinin a tuar bik ta lo te pawh a ni ang. Amaherawhchu, kha lungpui chunga thiltihtheihna kha, ama thiltihtheihna anga an sawi kha Pathian mithmuh aṭang chuan thil pawi tak mai a lo ni a, ramtiam a thlen ve theih phah lo ni. Chuvang chuanin kha lungpui kha tu dang ni lovin Krista a ni a, mi tam takin Krista aṭanga lo chhuak tui kha damna an lo chang phah a ni tih kan lo hre thei bawk a ni. Mosia'n lungpui an vuak kha nakin hnua Kristan he khawvel mihring zawng zawng sual aiawh a rawn tawrh tur thu, kan sual avanga vuak a la rawn tawrh tur thu Mosia'n a tiang hmanga lungpui a vuak khanin a lo entir a ni, an ti a ni. Chu Krista chu lungpui a ni tih Mosia hun aṭang khanin chiang takin min lo hrilh a. Tin, Mathaia bung 16, chang 18 kan chhiar chuanin amah Lal Isua ngeiin ti hianin a lo sawi a ni. He lungpui chungah hianin ka kohhran ho ka rem chho ang a, mithi khawkulh kawngkhar te chuanin chu chu an ngam lovang tiin amah chu lungpui a nih zia, ama aṭang chuan kohhran ho ka rem chho ang a tiin Lal Isua Krista ngei khanin, amah Isua ngei pawh khanin lungpui chu a nih, amah a nih zia kha a lo sawi bawk a ni. Chutiang chuanin hun a lo kal zel a, kohhran chu Lal Isua Krista dam lai khanin din a lo ni ta a ni. Chu chu Thupuan bung 6 chang 1 aṭanga chang 8 kan chhiar chuanin Johanan inlarna chhinchhiahna pasarih a hmuh zingah khanin kohhran chungchang chhinchhiahna pali kha a rawn sawi lang ta tlat mai a. Chu chu Thupuan bung 6 chang 1 aṭanga chang 2 lo chhiar phawt teh ang. Tin, Beramno chuanin chhinchhiahna pasarih zinga pakhat chu a han phelh lai ka hmu a. Tin, thil nung pali te zinga pakhat chuanin, "Khawpui ri ang maiin lo kal rawh," a tih ka hria a. Tichuanin ka han en a, tin, ngai teh, sakawr var ka hmu a, a chunga chuang chuanin thalngul a keng a, tin, a hnenah chuanin lalkhum an pe a, tin, hneh chung leh hneh zel turin a chhuak ta a, tiin inlarna a lo hmu a ni. Hetah hianin Isua Kristan a kohhran a din hnu, AD 31 aṭanga AD 100 inkar vel niin mithiamte chuanin an sawi a ni. He Thupuan bung 6 chang 1 thu sakawr var hun hi Lal Isua Kristan a kohhran a din a zirtirte hunah khanin kohhran kha a thianghlim em em mai a, thil a ti thei em em mai bawk a ni. Tlemte amah ni se, Lalpan a awmpui a. A tir kha chuanin mi chak lo te te, mi tling lo te te, rinna chak lo te te ni ve bawk ṭhin mah se, Pentecost nia Lalpa Pathian Thlarau Thianghlim lo thlen hnu khanin Lalpan nasa takin thiltihtheihna a pe a. Tichuanin zirtirte khanin rawng nasa takin an bawl a. Ni khatah baptisma tam tak 3000 chuang ten baptisma an chang a ni tih tirhkohte thiltih kan chhiar chuanin kan hmu thei a ni. Chutiang chuanin Pathian thu innghahna, Isua Krista thu kha innghahna a an hman avang khanin Lalpan mal a sawm a. Kohhran kha tlem te mah ni se, kohhran chhungah khanin an hlim em em mai a, kohhran kha tibawlhhlawhtu a awm lo a ni, a thianghlim em em mai a ni. Zirtirna dik lo te pawh kha ka tih hun chhung khanin a awm lo a ni. Amaherawhchu han awm ve lek lek ṭhin dawn mah se, Lalpan chakna pe an hmet zel mai a ni. A bikin Juda ho Kristian a rawn inlet leh Gentile Kristian a rawn in, Greek mi ho te inkarah te khanin eng emaw thu leh hla han awm ve dawn ṭhin mah se, Lalpan khang hun zirtirte hunah khanin a kohhran kha a chawi sang a, thiltihtheihna ropui tak a pe a. Kohhran ho pawh kha an hlim a ni. An neih te kha an hralh a, ta bik pawh an nei lo. Tikhanin an neih ang ang te kha an ei ho ṭhin a, an hlim em em ṭhin a ni. Chu chu, chu mi hun chu sakawr var thalngul a keng a ti. A hnenah chuan lallukhum an pe a, tin, hneh chung leh hneh zel turin a chhuak ta a tih lai taka kha, Setana thiltihtheihna, zirtirna dik lo lo lut dawn mah se, hnehna an chang zel a ni, hnehna chang zelin an kal a ni. Hemi hun chhung hianin. Tichuanin, zirtirte hun kha a lo zo ta a. Mi tam tak kha AD, zirtir 12 te kha AD leh AD 100 khanin an boral hman vek an ti a ni. Chuvang chuanin, hemi zirtirna, Isua Krista zirtirna vawng tlattute, chhawm nung zeltute hmasa ber chu zirtirte, Krista zirtirte kha an ni a. Chu mi zawhah chuanin Thupuan bung 6 chang 3 aṭanga chang 4 kan han chhiar leh chuanin chhinchhiahna pahnih kha Johana khanin ti hianin min lo hrilh leh a ni. Chhinchhiahna pahnihna chu an han phelh ve leh ta a ti. Thil nung pahnihna chuanin, "Lo kal rawh," a tih ka hria a. Tichuanin sakawr dang a sen mi a lo chhuak leh a. Tin, a chunga chuang hnenah chuanin lei ata inremna laksak theihna leh mi inthah tir theihna an pe a. Tin, a hnenah khandaih lianpui an pe bawk a ti. Chu chu AD 100 aṭanga AD 313 inkar hun chhunga kohhranin a tawn thil hrang hrang sawina a ni ti a ni. Chu chu rinna thisen chhuah tiin an lo dah bawk a. Kristian te kha an rinna khan an nghet em em, an huaisen em em bawk a. Chu mi an rinna avang khanin mi tam tak kha tihduhdah an tuar a, thihna an tuar bawk a ni. Mi tam tak kha nghaisak an ni a, man an ni a, tihhlum an ni bawk a ni. Chung hun lai han ngaihtuah chuanin Kristian nih kha chak awm lo tak in a lang a ni. Vawiinah chuanin Kristian te kan lo tam ve ta a, harsatna kan lo tawh pawhin hmun danga kan Kristian puiten ṭanpuina eng eng emaw kan la inhnem thei, kan la in, eng nge, tawrhpui thei a ni. Mahse, heti hun laia Kristian te han ngaihtuah ilang chuan an tam em em dawn bawk si lo a. Khati hun laia sawrkarna chelhtu Rom chak em em maiin a han tih, a han nuai vel tura kha an thlabar tur zia te kha han ngaihtuah chuan chhantu an nei awm dawn si lo a maw. Keini chuan heta harsatna kan han tawk hlek a, Mizorama kan u leh naute, rinna kan unauten an theih tawpin ṭanpuina te min la rawn pe thei a ni. Anni chu kha a theih a rinawm lo a ni maw? Anmahni tawrh khan an tuar tlawk tlawkin a rinawm a ni maw? Amaherawhchu an zam chhe miah lo. An rinna kha Pathian thua innghat, lungpui nghet em em mai, Krista zirtirna a nih avang khanin Kristian te kha nasa taka tihduhdah tuar mah se, an zam chhe reng reng, an hlim lutuk a, Pathian an faka an zai kha, a ṭhen te chu Amah khatiang ang lo hmutu, amah sawisatute Rom sipai tam tak te pawh pianthar phah tam tak an awm an ti a ni. History zir bing mite chuanin. A bikin Lal Neron-in Rom khawpui an hal a, Kristian te an puh chhia, Kristian te an han nghaisa, Colosseum an ti ennawm an han siam te, khang ang zawng zawng tawrhna, Kristian te tawrhna rapthlak tak mai kha Johana khan inlarna khanin sakawr sen angin a lo hmu a. Chu chu, chu mi sakawr hnenah chuan lei ata inremna laksak theihna leh mi inthah tir theihna an pe a ti a kha. A hnenah khandaih lianpui an pe bawk a ti a kha. Hemi hun chhung AD 100 aṭanga AD 313 inkar thisen chhuahna rapthlak tak mai kohhranah khanin lo thleng ta a ni. Mahse, chu Pathian thu chu Rom sawrkar khan nasa takin bei mahse, a ding chang tho tho. Chu chu kan en leng a. Chu Pathian thu Isua Krista zirtirna haw em em tu Setana chuanin chu zirtirte chu Pathian thu chu tihbo tum mahse, a theih lo a ni tih a inhriat aṭang khanin Rom ringlo mi kha, milem be ṭhin kha, Kristian-ah a rawn inlet ta tlat mai a ni. Chu kan hre vek a, Lal Constantine te maw, piangthar miah si lo khanin Kristian-ah a rawn inlet a. Tuna hma kohhran thianghlim em em, thurin thianghlim em em, engmah tibawlhhlawh lo kha heta ṭang hianin a ni, rinna hran a rawn chhuah a ni an ti a ni. AD 333 aṭanga 538 inkar chhung hianin nasa taka kohhran thurina kha tih danglam, sawi danglam, tih bawlhhlawh a rawn ni ta a ni. Kristianna leh khawvel thil a rawn chawhpawlh ta. Amah kha ringlo mi a ni a, ringlo mi an nih, milem an biak laia an thil lo chin ṭhan te kha a rawn la lut ta a ni. Pathian nung be ṭhin, Sabbath nia Pathian fak leh chawimawia serh ṭhin te kha, an Rom Pathian biakna ni Sunday ni te kha, hemi hun chhung hianin kohhran thurin nasa taka suasam kha rawn ni ta a ni. Tin, rinna avanga chhandam tia Bible inzirtirna te kha, thil tih avanga chhandam tih tein nasa takin zirtirna dik lo kha hemi hun chhung hianin a rawn lut a ni. Tichuanin hun a rawn kal zel a. Thupuan bung 6 chang 7 leh chang 8, chhinchhiahna palina ah khan ti hianin Johana chuan a lo sawi leh ta a ni. Tin, chhinchhiahna palina chu an han phelh ve leh, thil nung pali, palina aw chuanin, "Lo kal rawh," a tih ka hria. Tichuanin ka han en a, tin, ngai teh, sakawr dang ka hmu a, a chunga chuang hming chu thihna a ni. Tin, mitthi khua khuan a rawn zui a. Tin, khandaih te, ṭam te, hri te, leia sakawlh te a tihhlum turin chu mite hnenah chuanin lei hmun lia ṭhena hmun khat chunga thuneihna an pe a ni, a ti a ni. Hei hi sakawr dang a tawp ber hi, chhinchhiahna pasarih zing pali, kohhran bik chungchang a sawina a, a tawp ber, rinna thi, hei AD 538 aṭanga AD 1798 inkar hun a kohhran sawina a ni an ti a ni. Hei paganism te pawh an ti a, kohhran leh sawrkar ṭangkawpin thuneihna an rawn chelh ta. Chu Roman Catholic kan tih kha maw? Mihring thupek tam tak te chu an rawn siam a, Pathian thupek anga awm te kha an rawn hmu thei ta tlat lo mai a ni. Chumi hemi tih duhdahna hi, a hma tih duhdahna, sakawr sen huna tih duhdahna ai khanin a rapthlak zawk a ni an ti a ni. Kristian leh Kristian tam tak hemi hun chhung hianin an inthat a. Roman Catholic khanin Isua Krista thu pawm a, a thu ang anga awm te chu an rawn do ta a ni. Mi tam tak tah hianin an that an ti a ni. An Pathian thupek anga awm te an thah zah hi million 50 aṭanga million 100 hial an tling an ti a ni. Rep rep mai a nih. Pathian thu zawm apiang te kha an hmelma te kha an ni mai a. Chu chuan Bible te an do a, Bible chhiar te kha an khap tlat mai a ni, hemi hun chhung hianin Roman Catholic kha anmahni inzirtirna, anmahni thu pawm lo kha chu rawt chimit miah miah mai. Chutiang chuanin Setana chuan nasa takin Pathian thu, Kohhran Thianghlim Kristian a lo din chu thu chu nasa takin ti mah se, do ṭhin mah se, a hun takah Lalpan chu thurin a thu vawnghimtu tur te Lalpan a lo ruat zel a. A tawpah chuanin, tute nge kan tih chuanin, Reformers ho khan rawn chhuak ta a ni. Kohhran siam ṭha duh. Khang Roman Catholic kalsualna laka ta siam ṭha duhtu te pawl mi hrang hrang khan lo chhuak a. Hmasa ber chuan The Waldens ho an ti a. The Waldens ho phei chuanin eng nge an rawn tih? Bible hi an vawng nung tlat a ni. Roman Catholic khanin Bible khan nasa takin do mah se, ti chimit tum mah se, an ti chimit chuang lo. Vawiin ni thlengin hei a tam tulh tulh. Nichina kan chhiar ta ang khanin khawvela hralh kal ber a la rawn ni zawk a ni. Chung vawng nungtute hmasa ber chu hemi, heng ho Waldens ho, heng ho hi an ni. An rinawm em em mai a. Pathian thu an hriat tawh chu an nunpui a ni. An nunpui. A bikin Waldens ho phei chu an chik em em bawk a. Pathian thu te hi an by heart hnem thei an ti a ni maw? Pastor Ropuia phei chuanin an vawi khat Bible chang by heart te hi bung khat tawp tawp te a ni an ti a ni. Keini chuan chang khat chang hnih te kan by heart ṭhin a. Mahse, heti hun laia mi Waldens ho phei chuanin Pathian thu te kha bung khat tawp tawp ten an by heart a. An dah, eng nge, an rilruah an vawng ṭhin a ni. An rilru an vawng a, tichuanin Bible vawiin nia kan lo hmuh theihna chhan a kha heng ho vang hi a ni an ti a ni. Waldens ho maw? An vannei em em mai a ni. Chuanin John Huss kan tih te, Martin Luther-a te, John Calvin-a te, John Wesley-a te, heng ho hrang hrang reformers tam tak kha Lalpan a hun takah a rawn ruat zel ta a ni. Tichuanin kohhran kalsual tawh, kohhran thi tura ngaih kha Lalpan a rawn tung ding leh a. Chuan a tawpah phei chuanin William Miller-a, hei chu kan hria ang a, Seventh Day Adventist te chuanin. Ani hi Baptist pastor a ni a, Isua Krista lo kal, a lo kal leh ngei dawn a ni tih ringtu, eng hmutu a ni. Lal Isua Krista a lo kal leh ngei dawn a ni tih eng kha William Miller khan a hmu tlat mai a. Mahse, chutia an inpuahchah lai chuanin kum 1844-ah Isua lo kal tura an beisei em em lai khanin, 1844-ah khanin, The Great Disappointment in 1844 tih khawvelin a lo hriat phahna, beidawnna rapthlak kha Isua Krista lo kal leh tak lo si ah kha chuanin lo beidawng ta a ni. A ni te khan ṭhahnem ngaihna vangin lo sawi ning chu Isua Krista lo kal leh ni tur te kha. Mahse, lo kal leh tak si lo khanin mi tam tak khan beidawng a. Mahse, chung zingah chuan Lalpan a kohhran a zirtirna kha, lungpui chunga Krista zirtirna a nih avang khanin, a ngheh em avang khanin Lalpan mi tlem te, khang beidawng te ho, mi tam tak zinga mi tlem te kha Lalpan mal a sawm leh a. Bible kha nasa takin an chhiar a, Bible kha innghahna an hmang a. Tichuanin Bible an chhiarna aṭang chuan Lalpan eng thar a rawn pe leh ta a. Chu chu eng nge kan tih chuanin Isua Krista van biak buk rawngbawlna kan tih ang chi te kha an rawn hrethiam ta. E, Krista lo kal tura kan tih hi, Lal Isua Krista hmun thianghlim bera a luh ni zawk a lo ni tih te kha an lo hrethiam ta a. Tichuanin, chung ho mi tlem te chuanin Isua Krista lo kal lehna kha beidawng dawn, an la beisei ṭang ṭang a ni. A lo kal leh ngei dawn a ni. Isua Krista a lo la kal leh dawn a ni tih la nghaktute kha tute nge kan tih chuan vawiin nia Seventh Day Adventist kan tih pawl a kha lo chhuak ta a ni. Seventh Day Adventist tih chu kan hria. Isua Krista lo kal leh dawn a ni. Amaherawhchu, khatih hun lai William Miller-an a rawngbawlna an kalpui tak tak laia a ṭhen leh rual tam tak Isua Krista lo kal leh tak lo vanga beidawng ta te kha mi tam tak chhuak an awm bawk a ni. Tichuan Lalpan eng thar a pe zel a, Johana bung 14 chang 15 thua, "Nangni min hmangaih chuan ka thupek te in zawm tur a ni," tih te kha an han chhiar a, Bible an han zir chiang a, Lalpan mal a sawm a, eng a pe zel a. Pathian thu ang zelin kan nung tur a ni. Pathian thupek, Sabbath ni te kan serh tur a ni tih thu te kha an rawn chhawm nung leh a. Roman Catholic-in a nasa taka a lo nuai tawh, nuai bo a tum tawh te kha he hunah hianin kohhran chu a rawn ding chhuak leh ta a ni. Chumi Isua Krista a lo kal leh ngei dawn a ni tih ringtute leh Pathian thupek ang zelin kan nung tur a ni. Lal Isua Krista chu min hmangaihtu a ni, keini kan hmangaih si chuanin a thupek te kan zawm tur a ni. Pathian thupek chu Sabbath ni serh te hi a ni si a. Chuvang chuanin keini hi Pathian thupek angin kan nung tur a ni ti pawl ho kha vawiin nia Seventh Day Adventist inti ho hi kan lo ni ve ta a nih chu. Chuvang chuan vawiin nia kan sawi duh a chu a bul a tawp han khar dawn ta ila. He kohhran innghahna bulpui hi kan chhui chuanin Pathian thu a ni, Bible a ni kan innghah ni. Kan rinna, kan thurin 28 te hi an duh duh a, an rin thu thu a, an zia zawm ve mai kan ni lo. Pathian thu rinchhana Isua Krista thupek nena kalkawp chu mi aṭanga he kohhran thurin 28 te hi lo chhuak a ni a. Seventh Day Adventist te hi kan innghahna bulpui ber Krista a nih avangin engti khawp pawhin Setana chuanin nasa takin mi rawn bei ṭhin mah se, rawn tihral tum mah se, a ding chang zel dawn a ni. Hun hnuhnungah mite, Krista thupek zawm tlattute, Isua thupek leh Pathian Thlarau Thianghlim thupek anga awm tlattute, Pathian dan zawmtute, nakinah Setana nasa takin a la rawn bei dawn. Chutah pawh chuanin a dinna kha nghet tak a nih avangin, Krista a nih avangin a ding zel dawn a ni. Chatuanin, chatuanin he kohhran hi a awm dawn a ni. Chuvang chuanin mihringa kan lo chak lo a ni thei maw? Amaherawhchu kohhran erawh hi chu, he thurin erawh hi chu a ding chang dawn a ni. A mihringa te hi chak loh chang nei ṭhin mah ila, chhuahsantu tam tak he thurin hi, he thurin, he kohhran hianin nei ṭhin mah se, mi tlem te mah ni Lalpan a mite hun hunah khanin a rawn nei zel a ni tih kha vawiina kan thuchah ngaihthlak theih ni se. Kan thupuiah khanin Pathian thu ina kohhran chunga thil tih theihna a neih zia maw? Chuvang chuanin Pathian thu hi he kohhran kaihruaitu ber a nih avangin, kan thurin kaihruaitu ber a nih avangin, mi tam tak te beiseina, lawmna, hlimna thlentu a ni. Helai hmuna lo kalkhawm zawng zawng te han inzawt ta ila, he kohhrana kan hriat ṭan tir, he chanchin ṭha kan hriat ṭan tir, kan rawn luh ṭan tir chuanin kan lawm ṭhin a ni. Sabbath thuchah dik te kan han hriatin kan lawm ṭhin a ni. Pathian thuchah kengtu dik kan inti ṭhin maw? Lawmna thlentu, hlimna thlentu chu he Pathian thuchah, Pathian thu nung a nih avangin haw u, keini pawh ṭhahnem ngai takin heng kan thu hriat te, heng kan rinna te hi la hre ve lo tam tak te kan chheh vel a awm a. Chung ho tan chuanin keini ho hi i pen chhuak ang u tih hi vawiina kan insawmna, kan insawm theih ni se. Kan thusawi tak te kha Lalpan mal min sawmsak rawh se.